sari kaham jotono no hingkai seng tini haino hai sok paika sini kuya paseng norok jotono sinibayo bo sak hamyang tongmani hingkai koyekdin romai ang joramai ang tongmani kisa norok nukbai khana mela o bini bagui ang kisa dogan rei tongmani je profit mama bono subanani bagui hingkai saimankha bo norok khana doctor naijakna nango na doctor in khana thana na fer yaboni bagui ang saimanai dogan tini relia yakarai phaika bono subanani bagui hingkai khana se nang tongo hingkai ba abono je manmani tei lokorok subamani abo miliwi ang bono tini subanani haimani hingkai muktri se paisogya kho ang kahamkai aro miya kisa horong thangka haipano kokrai abono tini bono yaphano hanai haimata hingkai tabuk nini condition bahai kuyagi sagani bahai wngkha condition to motamoti কয়েকদিন bai kaham na hongmano omo yagroi ko chepai thangbai ke yakung rok fuli tongbai mano boho bai je bisman phunu mane omo simi kes tongkho ga boho go horogo tamjani asom bohok sai phai ga thunne ngo omo kaise problem asang ka tai ke motamoti yagroi ke thik nongka heleng bai ke taisa heleng bai kha bohok kisa tong bohok bai omo fikung asung fikung kai umtida bisi sa ko oro o je phunu mana pro yabo ama bisi sa tana tapun sai dong omo ka thuimai ama ke inge doctor tai ke motamoti doctor tam hane saka hamnai da doctor ke to 3 mas course paisa de hamnai hin sauta sabai naja khama merinal 3 mas ni course bithi apata to regara kha inge khana ka tam kono test rok da tong na khana test bolte ko report kaise mana tong report gaban bo bithi tumna nangana ka boro doctor baite samalai khade inge japro bithi roma bo baksa 10 din baksa 20 din rohja amo iko paina nai tong ka taise mana hanai omo hai inge kaisengga to rohka 3 mas nin rohka bo to 3-4 amo hai paina nang kota inge apatat tabuk motamoti susto no inge sori bote sa heleng kata inge belai khe tong thoka bini hammani no bai terek improve tong hai da ba hammana abo to kokrai abono sang nono kisa tini jora man khaba sobana hanai haimani ta euro 10,000 tong do inge nang kisa sobana rokno hambai re ta obon sanmo songo tabusu jor tei to ang je amsugani sori je supano je komi ka joto lukuni no ani to 1 taka bo koroi ang kubi kong sawana joto lukuni rese apsupono ka ar buskango bo tabu je naijengna nang dongo bo lukuni tai kisim se tongkho yago nge tabi ko daran ning je rofai ka omo bai kisa subuya na hai ma to omo hai ka to bo nai naigra na ta to ka hambai lukuno ano naino haino tebo sini bukung barono naikan ke to beleng chana abono bo hambai rekha tei ang bo bininge hambai re siwana jotono no hambai rewa abo haike sang thanjakai soba laimani bising tei bini loge sang tong laimani abo ni bagai jotono no lokorok no hambai rewa norok je suktui sini kuya paseng bini bumung kai to mukesh soi ngai mukesh sangka to boyasek sini abo ni bagai paseng hanai ma hino ngai bo sangno bongni short film ni bising tei ko ma entertainment ri tongo sang jora sele puro bokha kosto nang puro ama hai ko ma sini din hamya mot hamya rok tong ngai bo bai muk thangang tak bai khai 3 bar malai kha sikang kalbari thang puro ga puro to kaham kai kok sai malai lia sini ta khok bisal ni kam ba puro sori kisa ngai tabok monai jakhai no kha belai kha tong thong ta khorang ro botai se clear kha nge sekango haipuru to basai simaya abono joto lokorok ni hamari ta hai deba sang baksa sobai me apano nini bagai sorika hai deba jani mani sang sori laika ngai je manai rok ba tabuk soba kha ngai angbo nini bagai koyekdin kosto khaika ngai abo joto miliwi sang tini bono yapharai rekata joto no hambai